12 Takarjala Assembly achukthaini Tipra Mothani bedek YTF ni luaijima bai salnwini kami kami beraikhung bai 2023 chongbarini kok pirmungo ongkhorkha YTF, TWF tei Tipra Motha. Takarjala achukthaini Ramdul School ni simi chengwi 17 ADC village amchai kitingwi kami kami amchai amchaio kok pirwi laikha. Borokni naharmung 2023 chongbari hapang swnamnani naharmungno beraikhung bai kok pirwi lukurokno kok kwcharkha. Joto siklarokno i chongbari kok pirma pandao manjaklaikha. Aro tongbaikha YTF Central AGS Suraj Debbarma, Senior Leader Khatung Debbarma, Takarjala Block Achukphang Athokmoni Jamatia, Apon Debbarma tei Biswajit Koloino khobwi alaida adongrok manjakbaikha. Tini phung jorani jotono hambai yapharo, tei joto media rokno bo chibai yapharo. Tini salbo belai khe hamya, siyari ekdom. Haiphano chini warriors rok, chini Takarjala 12 Takarjala constituency ni joto warriors rok tei leader rok oro phai manjak phaikha chini borom gwnang Khatung Debbarma, tei tongo chini oroni local leader borom gwnang Ranjan Debbarma, tei YTF ni GS, tei chini oro joto chini district ni president YTF ni. Tini chwng 6 tarik, tini ni simi chini 2023 ni je campaign, je Bubagrani nasikmung, je Greater Tipraland, chini je last fight ni chobani, chini je campaign chwng tini simi suru khai rikha 6 tarik ni simi continuously. Chini bike rally tongo, amoni yagulo chini tini hwnkhe 17 ta je chini VC tongmani Takarjala ni kaisa part ni 17 ta VC yango Jompuijala, Takarjala miliwi tini khaijaknai. Next day o ayango chwng thana chini 12 ta. Ar amoni yagulo chini door to door campaign tongo, je door to door campaign obo chini suru khai rikha. Suru khai rikha. Tini ni simi chini campaign suru thangkha, Tipraland ni movement suru thangkha, ebong Bijoy Road chini already start wngwi thangkha. Bono tini chini last fight chwng tikna nangnai, last fight chwng kwplai wngnai, chini Bubagrani leadership o chwng kwplai wngnai. Obono chini tini ni jara lamani bike tongnai rokno koijao, norok aste aste. O thansa jara aste aste himjidi. Borokno chwng koinai no lama pathak ta dongdi. Chini Greater Tipraland ni movement no sapilwng pai tini no, tini no kok samani. Jara lamani bike. Sir, bike tei borok bwswk rok bangno bang khna tini. Tini bike chini oro chwng mankha age je rimani 500 theke 550, 600 rok cross khai tongo. Chwng tamoni sana bo chwng je expect khaimani se bara borok phai tongo. Tabo lama kwbangma phai tongkho. Borok near about khoroknwi kakha khe no prai tamni bono 1100 rok chwng cross khai tongo. Kebo bike overtake khai ta khai di. Norok aste. Chwng tini 12 Takarjala Assembly Constituency chini oro bike rally, mega bike rally. Tamni bagwi hwnkhe chwng tabuk chini bwskangni Bidhan Sabha ni chongbari chini Tiprasa thangjak thanani tai thangplaimungni bisingtwi Greater Tipraland ni chobao chwng tini o bike rally chengwi tongo chini 12 Takarjala Assembly o. Tini no puila je chini 2023 ni chongbari no tei puila no omono rwngmari tei omono puila first movement. Oboni pore wngnai chini kwbangma door to door. Tai norok jotono saimano chwng oro je chwng expect khaimani, expect khaimani se mano unexpected chwng tabuk borok rok phai sok paijak. Tamni hwnba borok rok tabuk jotono uansuk je India ni constitutional rights ni bisingtwi Article 243 ni bisingtwi je Greater Tipraland ni chobao chwng jotono kaisa thansa baksa khai Bubagrani bisingtwi chwng tabuk o movement no chwng himwi tongo hai se. Tamni hwnwi chwng tabuk tini chwng chini hao tongtwtwi no chwng dukhujonok belaino kwpal hamyani bagwi chwng chini hao tongtwtwi chwng tabuk movement no ma ongkhoro. Chwng kunu somoyo lengta chengta khaibo chwng movement ongkhorma nukha. Phiyaba chwng tini bui baksa chwngno hinmano. Tini oro je kwbangma takhuk bukhuk chini phainai rok khoroksa khoroksa jotono nijini pocket ni rang bai tini thok dalaiwi Greater Tipraland ni bagwi Tiprasa rok mwthangjak thang wngsithung hwnwi chwng tini o movement chwng suru khaijagwi tongo. Tei tini ni simi chwng o movement chengwi thangkha tei bathakya norok jotono chini media ni bisingtwi nugwi tongnai tei nubo nuknai. Chwng bwskango tamo tamo chini kwbangma chini choba khai tong, norok chwngno naidi tei chwngno logi rwdi, phaidi pal baksa khe chwng jotono kaisa tei kaisa thansa ni marini bisingtwi chwng Bubagrano logi rwlainai tei 2023 chwng Bubagra joto jagano Tripura hasteo suri chini Takarjala Assembly Constituency ya joto Bidhan Sabha bo most of all chwng highest Tiprasa rok thansa ni bisingtwi, thansa ni phan phunukmani bisingtwi chwng kwbang khe o Tripura hasteno chwng capture khainai. Tei chini Greater Tipraland bo sababik wngnai no wngnai hinwi chwng o tini kok sao. Boron simi bwswk jora tini norok tini bike rally? Chwng tini yang chini Jompuijala sub division ni je kwlaimani chini je almost Takarjala constituency ni yang khopjak chini tabuk oro je tabuk thai chwng tabuk je oro hwnkhe Ramdol school thwngnokhlani simi chwng thengjak tongo. Aboni pore chwng tabuk thangnai chini yang Kilabarma bisiyomo, Kilabarmani pore chini tongo Twisikamuk, Twisikamukni pore Sangkoma, amai kheno Ujan Pathalia garo thangwi tini almost 17 BC chwng cover khaiwi chini rally no chwng pairwnai hinwi uansukjak. Tipra Motha ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Thwi rwnai phan rwnai Greater Tipraland swnamnai. Thwi rwnai phan. Jotono kwrwng kwrwng khaidi. Line by line naithok khai direct pasang khai line rokni.